أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Holiho ndeze ndrongoo enamna pvoko ndo zilio no ufujari, hamara ya saya, Azali Assoumani ya préparé ya ufanya pvo ntsi dju hatru, ya uka coûte que coûte, ngwandzo yarenge ntsi, ne namna pvo ikayao, owamba ngwawanao na Azali, pvatso yashinda, yarenga nukutwa ndzima harumwa nukutwa djana, Azali yazirenga yakaulazimu ike riyanyise, rikena doute, kodjwamba izo, ngamonese ukana nge lazimu yo immédiatement Azali yende zahe. Azali nge bidi yo haina zofanya, eka kweli nyi wandru mwandzo mwauni entsi, kamna udjuwa uyauni, hawenda mwadoteza nda nyina Azali, yatsidjo mlisa ni sumu, hau hapvo wandru wadjo muwa ni mfu, hauka Azali haisa haranganya katsi wa unikuwa muda tsena, mdjuma pvanu. Ngufanyo complicité, hahuluwe matswi, yatsona hatamba haya, yatsona hatamba irumbi, ya uka ngodjoka handze mwana hepvo yakandza yake président. Waona uka ridjuha ramba ndopvi udjoka uriruma. Basi harudi pvapvo hafikiri yadje yake gouverneur. Toujours rimentene ukana kana urirume mwana haho. Basi djiri wono indri nawe ridjoka udja rambe ngwandzo mwana haho tsena djari tawali. Omisizoni, ngufikiri ya uka ngupvezo ende mbio yafanye ze sharia. Ngutowa haina mndru yandzao na pvahisa nge candidat. Yatiya haina mndru pvoko, ngudjo mfanyilia izo yadjoka handza, ngudjo mbulia harumwa mseto wahahe. Apvo nge kwa Komori, ezeno ngwaona Azali yaisa dépassé hazini. Kwadjadji retiré wontsi piya makandida wanu. Watowa Azali, ngamdjo djuwa umentene, ngamdjo uka makandida wanyi, sha Azali katsubidi yake yapvo, parce que Azali hafanya crime contre l'humanité. Ezeno ngo izo, ngizo dharuri hoka Azali yalawe tout de suite. Karitso ukarendera tsabuhe, parce que Azali, enamna yaliyo ngudjuwa izo yarenda, nge mhara. Basi, djo ya mwiso baada Fatihu hakandza yake président, kedja mkinishiha. Hakandza yake gouverneur, kedja mkinishiha. Efikira ya mwiso ya ibaliya ndo ukana ngwandzo Fatihu yake député, halafu wandru wao piya wadjo mvoti yake président de l'Assemblée. Halafu ye sharia shidjo fanyiwa. Eka nge président de l'Assemblée, yapvo yeye, ye nde udjoka ugérer e madéputé, yeye nde udjo djuwa urenga e badala ya ndopvi ya Azali eka hafu hau ya muwe yafe. Parce que nge mkinishiha uka hata Azali yadjo hundra yapvo, ngwapvezo wafanye ze sharia zahao, Fatihu ya mremplacer, ba uwo nde ulo sûr ka ngudjo msauver. Inde mana ya ze formation no upesi wa uka Lukumani, yapveze haparo, yapveze harake pvanu ngaridjoka ufanya djo wandru wapvili wapvili yenda wapvi na mdjeri djuwe namna ridjoka ndza rifanye mseto seni, ezi ndrongoo zidjoka ubaliwa ndahu, eze bulletin, eza isa zafanyiwa ndazi, recensement, ezi hazi izo piya ikao lazimu ike wandru wazidjuwa, kapvatsi mba ndrongoo yafanyishiha enamna pvoko ndo ya lazimu. Basi, nge lazimu yo wa Komori ritsifanye bêtise, ritsi négliger, hauka, haina mndru yaone yambwana ilo daba, kodjwamba wandru wawanao, ndaona kafiri, ndaona dhwalimu, ndaona djindru ikayao, ilo tsi djindru lamba hari hata. Juzi, mnatswi iwoyi, yafanya complot ndaye na mbaba hahe, ba inge pvadjo utiha damu. Namna dje mndru yalo candidat, tsuwo ngutsotowa wao yandzao piya, owambao yo ukiri yeke djaziya. Yapvo ngapvo président djo paro djo shindwa voti. Mtru, wakati ngamtsuko urongowa kila baada nyina ari ye sharia ndashi, eshi sharia ndo pviya shifanya. Endo pviya fanya sharia, mdjoka wandza mwambe kana namdunge sharia, Azali hambe sharia shamba djao. Inu luwandai. Yatsodje ndarenge matswi ya wahentsi, ndahupvini, wa assemblée ndo amba ukana, e luwa yamba djao, e luwa yamba djao. Luwandai ipvi. Wako enge we imndru wa sharia randzi karidjadjo amini nge djuze uka hari nguko président. Ende ya donome wandzao. Juzi bo Fatihu. E président Mbushini, Jolina, ola bani haho. Président Mbushini bo Fatihu ola bani haho, bo daba la madzi. Halafu wewe ngo balo mbio, wende warenge mabombo hama nda yanu. Ngondo warenge mabombo hama nda yanu. Ndjo udo onesa ya uka wandru wadjo wado pasha wanda uhifa, wana mvio waole namna inu. Mndru dja urenge zinu tsena. Mtso urenge izo wende wambe ukana. Etsa iyo. Keka mtsuona. Mndru dja urenge mabombo yanu pvapva. Djo ndo wamba izo Komori wandru wawe wafe. Djo ndo wamba ukana. Usaidia mvio. E mabani hao pia ngwa ula mvio za nyumeni, ngwa onda eze mali ulo na izo dauna mbaba. Halafu ngo ndo djo rambia ukana, Emirati, ngedjo ka udo dja Komori. Hata wakati watsoka handza. Pvanu hata mbaba haho itsoka ulazimu ike hata hamba mvio ado pashia, pvo yatsoandza yabaki dahoni. Sha tsu handza ode yado lele saladine zinga bwene ne zirorovu. Harumwa ze ntsi za wandru. Mtso urenge mabombo yanu tsena udjo wambe mbala mvio za nyumeni bwene mwado pvahizwa Komori mo hifa. Sha nezi wapare pvao. Eli ndaba ndalipvi linu. We mndru ulo dawo na mbaba haho, mlo ne majeshi, mlo ne zemali, yo mahule mamufti, mahule makadhwi pia. Mtsona ndrongo. Mzifanya weka ikati shongana hakamu. Enganyi wandru waikaya omo djama, nganyi wandru weka tsi ndo suka mdjaka mtsungo ula. Ezinkada nene, mozimba se mba mofananiso. Kati mwa djama ngamaona vio hamada zinu. Ezini ngizo na période ini, sha kamdjadjo wende warenge mabombo. Entsi majuzi itsambala zempine, Mwali. Sha enge itso hubali ya dawono wahuzaya. Enge itso hubali ya dawono wahuzaya rila mwarivu mwasi wa Komori. Epvanu mumono djana. Pvanu djana haka uha rasta, mbaba hahe haka uha rasta, enamna ya pva djana, hakaze kasketi djau. Mmono Azali hafanya djau djana, washile wo mndru urumwa wandru. Ngukaze kasketi djau, wo mndru yatwali yantsi, wo imamu wa. Bure emwananya Fahadi wakati yamba ukana, entsi yatru yatrendelwa ni imamu. Taba imamu ndo pvipva, horengezele kalima ilo pvaha, dawo ni imamu. Tsoi, tsoi, namumone. Namumone. Namumone, ya. Enga mmona ya mtawaliani. Wayibidi atsasha lapitali bo Fatihu pvehe wayiwo. Wayibidi utsahe lapitali umbehe. Ezi ntwabiya nda zipvi zinu. Tsimwambiya nuka ngwadungo uvaa sare. Eka nyi wandru wa kweli. Ngamdjo amba pvala kweli Fahara harambiya uka pvanu ngwatsungo uvaa sare. Hayina trende ya djuwa ngutso pvahe yahe mwananya. Emdzadze tso ipvahe. Na mwone mdzadze namna ya pvapva, himwone. Tsa inu pvanu, tsa linu pvanu. Une seconde. Watsopva sawa waili wakaza na kofi. Eka mtsuwona. Na mwone mdzadze. Eza he o utungu wa Mnyezi Mungu utsopve inu harumwa ze sura zahawo. Ngamwona mdzadze. Une seconde. Bo inde mdzadze. Akaze mna kofia. Watsuko uvaa sawa, pvaleni atrende ya djuwa ngutsorenge he mwananya pvaya. Tsoi, we mwendza shonga pvahe. Ha. Mwendza shonga tsoi. Pvahe mwana tsoi. Emhazi yetsu. Bo Fati, mabombo Hamada yanu nge unégocier, litsodjuka namna mvio wahatru yarengwa yende yapvaha. Inu. Harumwa information inu British Airways, British Airways iyo nde ze avion zahusu Angleterre, ele shirika kuu la Angleterre, yo hamba British Airways, ela Allemagne, Lufthansa, eyo kanema ye madzina ye namna yo. Ba ngapvo avion pvoko, eke libali ya direct ele dzina lahe ndini hawo. Ishelewo watso udju. Apvo ke, owana avion Hamada wanu inu nde Concorde. Mkinishiha ike inu nde yandra ya baliya. Yaani avion Hamada inu, ya appareil Hamada inu, ya Farantsa nde yandra baliya François Mitterrand, yafanya zile ra zine de Paris à Moroni. E avion yo mwiona wentsa hama avion ya armée, hama avion ya kijeshi. Sha, ele dzaha, ila zila zaki ngapvo wana avion wa kijeshi watiti walo hula. Halafu emabi waritawaliya. Wende, warondo wabombola ola. Lende lipvahiza, owandru wende wafu, harumwa aviation, kapvadjafanya hata mba contrôle. Sha avion kweli nge yandzo ikentsi pvahanu, nge tsungo tsamba le namna ila. Mndru djatso urenge emabombo ya wala anu ya pvahe wambe, tsende tsitsaha hama shirika la avion tsa linu. Mndru dja wambe ukana tsawe usa utsaha shirika la avion. Ndo wena. Eba nikamtsuona, ema ngamwenda, o zendo kwe namna zendao, ne namna wandru watsahao. Apvo nge apvo mimi, e direct muhimu nakandza nambe pvanu. Sheikh Salimu, laone mwananyaho, kadhi, Mohamed Osman, nambeze mdécider ba ngamwona Azali zo yafanyao. Azali ngutowo wo yandzao. Haina udjo sujudiya Azali. Haina udjo ishiya izo Azali yadjo mwambiya pvatsina ufikiri. Na pvanu tsambilwa leo ya uka. Hari pvanu uka usoma dawe na Azali bo Sheikh Salimu indemani ya Azali pvoko yo hufanya confiance. Ngofanyiwa confiance ni Firauna bo Sheikh Salimu. Indemani ya randzi Azali e udja lelo. Pvanu, owarilapvizao no wambao yapvo, wendji kwarinika ndrongo. Sha eka pvanu kweli, ngoelewano na Azali. Ike kweli Azali nguwazo ya uka wende mndru wa confiance wahahe no uranganye ntsi yahatru. Nge ukada wana harimiya ha ikhlas, harimiya pve yatolwa haizare namna ila ibidi pvahu démissionner. Ibidi pvahu démissionner, sha kudja djo baki yapvo. Apvo nge, ngamrudi nipare ha mara ya pvili. Tout de suite. Mtukufu Mwinyi Baraka, mtukufu Docteur Salimu, mtukufu Hamidu Burhani, mtukufu Abdou Soef. He maslaha yaho wa Komori mabanga mwandzo mwa sauver. Mwandzo mwasaidie, mwandzo mwauni, na mretire ze candidature zanyu tout de suite, ba izo tsi voti. Hata wandru wala wawambe tsi djao, wentsi na udjua untowa, wentsi na udjua, tsa wangu watsungo utolwa. Azali hapanga mraha wa kishenzi. Daye na Belu na Kiki ne mna mwana he uwo. Haina utsodjo kubali. Au moins, au moins. Wanu wawatawa wamba, daba karitsuisheza lelo. Karitsuisheza lelo. Bahi bo Lukumani. Ebani hao président, Tibwira na ba Lukumani. Bo Fatihu. Ebani hao président Mbushini ngapvo Air Madagascar, wala de bani hao. E mali mbaba ho yalo nayo ngayo mendji rahana yalo ne e Motorola. E président Mbushi. Sha baada yena akili, ngapvo shirika tsilo lambwao Air Madagascar. Enge ukana akili, e mali ulo nayo ngayo na mali ndji rahana ye, udjoka ufanya dja zinu, uleze avion, wana avion wa mada wanu. Harumwa entsi yaho, wendo wambe izo zaho, bo dawe na mbaba ho. Sha ngampasha wa mabombo hama nda yala, yandru wahuhubalia, dawe no wahuzaya, mwenda mwadubo barini, djuwa na nyasi, mwenda mwawangamiza. Tawa wende zaho bo Fatihu, ba tsi djiri ono hindri no wahuzaya, ridjoka hudja. Kenga wena ndrazi uwambie mbaba haho, ba mi ndja paro ona, au wake mndru yanambie, eka paro ona président, unu duniani ya djibale namna inu. Na wake mndru yanambie eka paro ona président duniani ya djibale namna inu. Ezi ntwabie ndri. Zitsimwambia no usiku ila ukabana ine mndru ngutsova iyo yandzao. Kono, tsa inu, oyi mdzadze tsuwo, akaze mna kofia wahe nuni, tsi bure watsoka uhadjeze nuni, watsungo upasha woye uha. Au nimwambieni, pvanu risa riwaswili Moroni émergence tsa inu ngarendao harumwa ze magasin. Isa na mdjuwe mwende mwambilie Azali yatimizi, ba riwaswili Moroni, eze train tsa zinu, e mabisi tsanu. Wandru bo Kartala, au ndo Volovolo tsa pvala. Isa riwaswili ngamonao bo Wakomori, ha? Entsi isa ibasa uha. Owandzo yende. Owandzo yende Moroni, owandzo yende haya, na mbeza raka mdje be mabisi tsanu. Zaruko tsa zinu isa ziregele. Na mbeze mdje, mdje, mdje. Wandru bo goba tu, owandzo ze taxi, owandzo ze métro, no owandzo ze mabisi. Na mbeze mdje bo Wakomori. Azali isa renge ze ntsi na rimnike tsena hata 2030. Ayo mba pviti na rimnike hata 2060 au 2300. Yatimizie ntsi ba ngammonao. Zinu kezidjaka Komori, wandru bo Badjanani ngammonao. Ha? Omtsangani tsa iyo ema bisi tsa, wandru bo Kartala, owendao Mbadjini, Mbadjini. Na mdje mwende mwe shili. Owendao Mbadjini babo, tsa siri sanga ritsengeleyao. Inu ngele dao, Hambumvuni. Ok. Ngele dao Hambu, endao Mtsudje tsa yano magari. Na mdje raka mdje mpashiye ba ngammonao ze areza. Mbadjini, oya Azali isa fanya na rimbulie yatimizi. Na mbulie Azali yatimizi, haya, haya. Owendao Mbadjini, Mbadjini, na mdje ba ngasi. Ngasi we Kartala karibu no police, no aviation civile, na mbeza raka mdje mpashiye mndru nge endao Mbadjini, uziwani na iyo wendao. Oya Azali ya isa renge ze ntsi, si hari mndru ngaho. Na shonga mtsodja mwelele djindru daba litso udjua hata izo landzao. Dje mndru paso ndo zitswa. Ne, si Azali mndru ulo na ntsi yatimizi maha 15. Utsona mndru arenge ntsi yafanya maha 10. Ai, ai, renge za halafu djo renge ntsi yahatru. Fanya maha 200, watsu hata rogo tsi amani, tsi usalama, tsi pvanu ngodo amba kana ngatsofanya. Pare de namna inu bo tswi. Il faut ze traçage, il faut mapano na izo zontsi pia. Yo de pare ko vumbulwa pvwa keze trottoir namna inu hautaweze ajali. Enge pvala pvwaka trottoir ye motro ola yenda pvala le gari yalo pareni, kadjatso djoshili ayenda ya bondese wandru wala wanda hupvini wafe pia namna ila. Kadjatso fanya namna ila bwela pvala madzi. Sha mno kapvatsi trottoir, kapvatsi pvanu ko ya uziya, magari kasunga baya pvala wandru basi wende wafu, do djikaza ukana kwa, wadjo timizire. Lesa ubu mwenefu. Bahi bo Fatihu wenda uone ya mvio ila. Enge tsila pvakane na mba hindru kamtsuwa uhula emvinyo nene maindini mwehila, mwenda mwetsibeze na iyi. Ndjoka uhulu mna mvio ama de mna mvio, la bo tswi la shonga. Yo mndru ripase zitswa ukana kamtsu mndru mentsi ntsida ivi mwandzo mwirume. Ntsida ivi mwandzo wirume. Tawondza. Tsena tawo udo hendre. Besi renda mangarao, ne namna ntsi zendao, namna ntsi zirumao. Ngasina hamu. Wallahi, wana soma Miswiri. Hata na djore dje Komori. Wallah, tallah. Ye corniche, omrambani ula pia. Andi wo, hunu karibu na pvanu kurantsini hata. Wakodju Mtsangani. Tsende tsika ukaza mapano ina pvahanu. Allahu, ritsengeleya. Ar-Rahman, tsitsengeleya. Haina, Ar-Rahim. Al-Malik. Wo mna ruko na paro mona Egypte. Yo na pvona kamna shioni. Ba we bo tswi la shonga. Tsena nge ntsi ya ukana mbaba ukatsina rukati utsopashiya basi. Ewe yatsofanya ruko hindri. Boko ina rali kumeza ntsi ya mdzadze hahe. Na mwendo la duwani mwangale pvapvi ya huziwa pvo. Na mwendo dahubini, na mwendo hydrocarbures mwangale mba mafura isa ya pvo. Na mwende na hupvini mwende mwaone mbapvi chau chau. Yatsora mase haina mba ndrongo ntiti djo ndjia. Yabale nde zahe pvaho Wakomori wa crever, wangamiye, kapvatsi hata zendao. Enda zaho urentse ntsi yahatru. Enda zaho bo mtsovu. Be nge nyi wandru mlo na diplomasi ndjema. Mabisi ya bure yanu na zinu pia mdjoka mdja mzirenge hunu mwono wandru wa mwazimani. Au mya wadjiri. Au mrenge mabombo bo. Enge mkana pare bo. Enge mkana pare. Sha basi mtsodja mtsorenge ntsi yahatru. Inu misiru pia. Sha wandru wafanyao hazi watsundwao. Tsarenge uko candidat haina usiku ngutso licencier mndru. Halafu haenda, hakaenda hafe mfiyo mbi. Ha licencier mndru. Ha licencier mndru halafu e date haikaza. E ndini roha le 10. Na apvo hene handzi ya ukana ndrongo idjoka uka le 27 ya ho mwezi unu. Na apvo e décret isa ilawa. Pvanu be sa isa préparer pia uka. Na mfanye ze démission za hwana haramu wao pia. Haina utsodjo kubali izo ntsoka handza yapvo, directement ngamtso mlicencier. Ngamtso mtowa hazini, haina utsodjo kubali, immédiatement ngamtso mtowa hazini yende zahe. Yo nde namna yafanya. Halafu wandru wadja wamba, aye ukiri, kedja handzi ya uka ngudjo démissionner, apvo na baki, ya baki ndi. Apvo eka iyo ira ifanyiwa, apvo ilo dabe yaka ufanya ye sharia isho sha uka. Mndru ngodjo djuwa uka président, yarudi yake candidat, yarudi ya nommé ya doto. Ha. Eka hadjuwa ukana apvo, yo nde mana ramba ukana ye CENI, ne CEI ne malatwi yao pia, wao wana haramu. E CENI ne CEI ne matwi yao pia, wao washenzi shenge wa wanadamu, kwadja kubali wanomewa, wadjo nde wafanye djadjaza. Ngo wanadamu walo na akili kwadja kubali wanomewa. She mana ya wanome, ndo uka wanu wandru wendza shonga. Wanu wandru wendza shonga, waliwa ni mndru mwendza shonga. Wanu wandru wendza shonga, waliwa ni mndru mwendza shonga. Apvo nge, eka ngawe na ndrazi, ambia mbaba haho, mo mwendza shonga, udja mba, ngamwambia ni uzade, Emirati ngedjo ka udo dja Komori. Mna mvio hama ndo hii. Rizo djuwa udjare, apvo zitsona mana pvanu, na mrive zo ba ngamtsushinda mzirengeze. Sha wandru warenge le bombo, hata ze mpine ngezi pasuha, hata kaire le gari lahangu, kaire le mba bombo yahangu. Kaire mba bombo yahangu, bo Fatihu. Enge kanyina ndrazi, ndjo dja mwambia, na mrilike mbapvi za mvio zinu, ba pvanu si ndo wananyanyi, si ndo wandzani wanyu, enge nyi wandru mdjo unégocier. Enge nyi wandru mlo na hamu. Enge nyi wandru mdjuwao msikini ya wa Komori. Ndo amba ri ngwandzo ngwandzo mrenge mandat wa 2030 émergence ndayi. Émergence ndayi bibo mala ba shonga. E bani hau président Mbushini ngena shirika lambwao Air Madagascar. Wewe, utso dawe na mbaba haho. Nganyina mapesa mendji rane président Mbushi. Randzo mhamlo yapvo, mtsuko ufanya ushenzi. Kutsushinda watsa mna mvio sha ngodjo ndo rambia ukana, nge, Emirati ngwadjo ka udja na mvio. Maudu yadja fanya dja Egypte, hau yafanya dja Turquie, idje ntsu mbili yende zayo, bahari ze voti zidja. Na mtsodja mdje mwambe uka, ngasina mvio tsaila. Enda ambie mbaba yatowe mapesa, hatru bari djoka na mvio ya mada zinu. Ndo arenge le bombo la mvio, ndo kantsi mmalilisa mbali yeze mpine hama bombo la gari la rondo la pareni. Amvio yende ya hawe kapvatsi hata wandru washindo waitsaha. Eba no eze négociation ndo wa ule shambwani, ena usiku mtsungo vila moja Farantsa, kamtsushinda, na marilike mna mvio, la hatso djo renge ze ndrongo zatru, eka kweli, nyi ndo wandzani watru. Ayi, eka kweli na mdisaidia, sasi nuzifanywa décoration za mvio izo pia. Air France, opande undru adjiandziwa, inu yamba de Concorde yandra ya dobalia. Zukifaki, pvanu tsurongowa damine za mvio, pvanu ngamhozwa ni nyi. Oka lelo. Areze voti zidja ngo de yambe Emirati ngedjo ka udo dja Komori, mna mvio hama ndo hii, enge ngarumwao ni wandru walo na ubinadamu. Atsodjoka adja mrenge yapvo, basi. Ende sa, mkadjala o waremwa ne mishipa no wandzo ndo marangani. Iyo 4 heures, zile ra zine mna mvio we ya waswili Komori. Wakati ya bali ya François Mitterrand. Sha, o waritawalia, tso waeleshe ya zikale na madjandzi, wadjado be miandza crevette, miandza salade, mimi wadjua tsonwa bieri unu hata wakauhedje mipira, olio ya udja waone mna ndo amade, eba no karina mdjo fanya négociation, eba no ntsi ya hatru wori mnika onidja uka mna uri nika djao. Yo nde namna ndo waliona irumbi. Yo nde namna ndo waliona irumbi. Wana mvio tsawa ntsini hule tsawa la pvala ngwamwonao. Ngwamwonao hule tsawa le, tsawa le. Wana mvio wa mada wala. Enge nyi wandru mlona, walona mba irumbi, walona mba ubinadamu. Ngono. Zinu pia ketsufanya hazi sha pvo rilo, pvo rahelele hao wandru pvoko, tso wanika mba iru wale. Eko tsona ministre des Affaires étrangères, eba wode yadjo négocier uwo. Wo yamba ya djia da ili yentsi, hadja anikwa mba ketchup hali, na mba salade, rili damina Bashar Kiwani. Yala nde mapesa hatru. Na mdja mwone, mndru ondro wa mbeni mba biza mabombo, reka mba biza mabisi, reka mba biza magari. Afilo mba kanari, sisi nderi amini yedja fikira za mhuu wa daula. Si nderi amini yedja fikira za mhuu wa daula. Pamwena hata ze pare. Bo malaba mati ba pare yukana trottoir, pare yukana sens mbili, pare yukana mwenje, pare yukana traçage, pare yukana mapano. Pare ndazi pvo ndo shekana ru yafanya pare. Atsonye nde darenge mahanguzi na goudron na matsambe ya djavuriso pare ne mvua inye ntswa pvili ya unu yadja ndo amba afanya pare. Pare nda ipvi yafanya bo mashui. Pare nda ipvi yaifanya. Yatimizi shonga hindri, mwendza shonga, atimizi shonga hindri. Yafanya shonga hindri. Na dje yaone mabani ya eze, yaone ya pvapvo amvio ntsi, ya wana amvio pvanu pvo zitsofanya hazi. Sha izo, zo handza négociation, zo handza mndru udjo urongowa, zo handza mndru ulo na akili, zo handza mndru usikini yo peuple, sha tsi mndru andzo enda do ibia peuple. Ana mdje nyi wandru wa Mbadjini, na mdje Mbadjini, Mbadjini be mapisi tsa yaonga endao. Wandzo ende Mbadjini. Opvande ulade yandzo ende. Wanu tsatsu waswili Moroni lelo, kaudja rivoti Imamu Azali, ha? Kaudja rivoti Imamu Azali, na mbire mdje haraka ba tsasi, tsasi. Inde rond-point ilo pvala Volovolo tsa inu pvanu. Inde rond-point ya Volovolo. Pare pvoko. Otsona mndru aba gongo ndo pvanu basi ndo mundru ahangamiza wandru wa usemiri ya kahula pia. Tsena mkana aringa ngasina wandru. Enda zaho bo Fatihu. Be président Mbwishi wala bani yaho no tsola ngena mashirika ya mvio. Mbaba yaho enda mwambia djame bombo inu djo mndru apashi yeka ngwandzo mwende mwame, amwende mwale ezi nkada ne. Ba nyi wandru wendza shonga tsera, si wandru ramsumbushiani. Si wandru ramsumbushiani, si na bahati mbi. Ntsoba unu tsa unu inde magari yendo Mtsudje hanu. Tsala. Mabisi ya Mtsudje tsala, na mdje mwende mapashiye pvala mwende. Tsayala, tsale. Haya, wendo hambu use hisingani na mdje mwende. Ba Azali isa renge ze ntsi na rimbuli ya timizi. Azali isa renge ze ntsi na mdje ya timizi. Sisi mama uone matru ya tsona nkili ya ndo amba kana ya continue. Ya continue shonga hindri. Ya continue shonga hindri ya Azali shonga. Bahi yapvo eka Azali hendo perse pvanu yende. Ele dzaha ilo laho o wa Komori. Yo nde opposition ndo watsongeza Azali. Yadjo uka apvo tsena yadje yafanye ndrongo pvoko. Mnyezi Mngu nge yapvo. Apvo nge Mnyezi Mngu ngudjo rinike za kheri eka Mngu apvendze. Udjo uka urandziza kheri, Mngu ngudjo mnika ya waswilishe ntsi yahatru. Udjo uka urandziza shari, Mngu ngudjo mredjeza sho bi idhnillahi lkarim. Mnyezi Mngu adjaaliye muda utsuwa hale pvanu. Yi récupérer ntsi yahatru bi idhnillah. Apvo nge apvo ngamparo e makandida. Haina mndru ya haraya o ushenzi no una haramu ngutsotolwa, watukufu. Yapvo ngamfanyao. Yapvo ngamfanyao. Inga mbakiyo namna iyo hau. Ngarida iyo haraka haraka ri récupérer ntsi yahatru watukufu. Ngamfanyao dje? Ngaribakiyo namna iyo, au ngari sauver ntsi yahatru. Zo ndizo randzo rimuziseni pvanu. Apvo nge yapvo, Mnyezi Mngu ngudjo rinike za kheri, nurandzizo ntsi yahatru kheri. Mngu ngudjo djaaliya yarereye nurandzizo shari. Mngu ngudjo mredjeza sho. Warenge ze kofia waili wakaza, wende wasonyo sare, daye ne mndru mme tsa wanu. Ezinu twabiya ndri? Ezinu twabiya ndri? Pvanu waili ngwatsukufana na walimu. Amweshela usiku ila wapva e mtiripo wao waili. Ngono wai, eze sura ya mndru kotsofikiri, ama mndru ya habange ama ntsenje, ama ngeni, tu. Yo utsotsimba na uzina wakati wa Komori walilao, bo yatsona tamba imani. Sha pvanu tsodo angalie ze nkabwa apvamba, dazi la mfera. Eba nzi nkabwa ndini zinu. Pvanu kamwone ze nkabwa apvamba. Namwangalie ndo, mabutangalo wananuni, namwangalie ndo, ele koshi. Emindru iroha. Ate ya fo bantsi du na. Pvanu kamwonao. Ate ya fo bantsi du. Tsu akaza kofia, eba kia apvo ngudjo enda do hutubu apvo apvasa. Ngudjo enda do hutubu. Akaze kofia mnanuni. Nana, wanu wananya Abdu Mnyanyunyi. Wanu majimo kamwona, wanu wananya Abdu Mnyanyunyi wanu. Tsi wabiyani wanu wananya Abdu Mnyanyunyi wanu. Inu fami ndzima, ngamwonao. Tsu, tsu, tsu. Ndo wana nuni. Ewe yatsu kantsi pvadzima dahu mina pvani nuni. Tsimwambiyani ukana. Wana Azali ibidi yatre candidature. Usiku ze nuni zidjoka ukana voti. E ipvanga, e mundu kutsu. Ha? Iyo ndo usiku Azali yatre candidature hao. Daye no wananya walo hawani. Weye kaenshi wo ipvande djumwatsi. Weye uyenshi hawani. Emrende. Azali wa iyo uyenshi hawani. Weye kashiwe ipvandre djuma tsi bwa Komori, izo tsi wambiani izo tsanyi wakaidi. Tsi wambiani kana weyi. Weyi tsi mwanadamu uyo shiwe ipvandre djuma tsi, Azali. Nende hanyima hata usiku zenu nine zipvanga. Neze nanga rasusu. Zidjo kawenda harumwa voti. Ya djende. Sha pvasa. Owenda wanadamu wale bo ipvandre djuma tsi. Ha? Owenda wapvasa, wanu ndo wanadamu walo bo ipvandre djuma tsi, apvo nge bo Azali, trawendzaho. Trawa wendzaho bo Azali, urentse mnantsi wahatru, yenshi harumwa amani na usalama, wendeza hata usiku djo ushiya ukana, ezipvanga, emagawa, zendema, zenanga rasusu, ha? Hayi, eze ndziwa, ngezendo harumwa vacances, ngezendo harumwa voti, wakati yo djo upvira wende. Yo ndo usiku djo uriso wende harumwa voti. Sha pvasa. Trawa udo henda, baba hao ndo wanadamu, wala bo ntsi dju. Owenda harumwa ze voti apvasa wanu wanadamu walo bo ipvandre djuma tsi wendao, sha tsi nuni na zipvanga. Ndali nde bunduku dju, djo utre candidature ya wadaonayo. Enda linde bunduku dju, ba wo, wakati yo ngamdjo uka pvadzima uwo, mndru harumwa ze voti. Urentsi bo Azali. Trawa udo henda urentse ntsi yahatru. Ba utsi ba, karidjaona na hindru yadjo kale no ngari hunika uaminifu tsena. Trawa udo henda ndizo wambilwa, ha? Wenge bo Fatihu. Enda renge avion, eke udja na avion hindru. Avion djo udja ni yo, yo ngodo do pashiya dawe na mbaba haho basi. Avion djo udja apvo, iyo yaho dawe na mbaba haho de mwendo wado pashiya. Sha ngono. Oka udjo shinde utsahe mna avion, hama dola. Mna avion hama doyi, izo tsi ndrongo zahaho. Ngono, sa iyo hambwa wema. Hambwa wema bo mwendza shonga. Ndezi habari bo Wakomori. Mwenyezi Mungu djo rinike djo kana kheri ka Mngu apvendze. Yaritole mafujari yanu. Udjo kandzize ntsi yahatru kheri Mngu yamnike yarere, udjo ka urandziza shari. Una mredjezesho. Nyi watukufu. Mlo yapvo. Na mkeradhi mhozwano wa Komori. Nyi makandida nganyina puissance. Wallahi, wanyi she ngamdjo shinda mtowe Azali yapvo, tout de suite. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni. Apvo nge yapvo na mwafikiane. Na mwafikiane haraka haraka. Mretire ze candidature zahanyu yapvo, dje ritsanganyihe, ritowe bwana we iri yauniye ntsi yahatru. Ba Mwenyezi Mungu ngudjo ka kweli ngarandzo ri yauniye ntsi, au ngarandzo ezi basi. Eka kweli ngarisikini ya Wakomori, wallahi Azali nge bidi yalawe omwezi unu. Eka ngarihozwano Wakomori, Azali nge bidi yalawe tout de suite. Na ingudjo lawa bo Wakomori. Na ingudjo lawa. Biidhnillah, biidhnillah, biidhnillah. Na mtsodo mba zedi mwa basi. Ba Fahadi ola de wa mwiso ya ulwa wane ezinu. Fahadi de wa mwiso. She zedi mwa zahatru zila nge zibali yao. Azali yalawe. Ka Mngu apvendze. Djeri wonane bo mwana ma abeka, ha? Djeri re voti za kimanga. Watru kawona uka weyi de mwananyasi, weyi nge mrahafu, weyi kadja paro ka pvanu, Docteur Salimu. Ngudjo ritawaliya, ika yede wa kheri nasi, biidhnillah. Eka ngapvo mndru adji ngudjo ritawaliya. Na mwambiye Fatihu yende zahe, ba rile mwanaye. Nde zahe e mzungu yako Nations Unies. On est fatigué, on est fatigué, on est fatigué. Nende ba ngasi ma fatigué nao. Rile mwanao, rile mwo wao. Andzo usiku dunia ya umbwa ritsohelele ya zeni husu zinu. Na wende zao. Mwenyezi Mungu ngodjo djaaliya ike baada Fahadi. Eroho idjo ula Wakomori. Nde ya Azali no wandru wamsaidiyao, yangamize ntsi yahatru. Tsi ketsina madji, ketsina mwenje, ketsina msomo, ketsina unono, halafu wandru wadjo wamba djao. Na mdjuwe bo Wakomori rike pvwadzima ritsifarikiane. Ba ngapvo wana zishenzi Azali yenda ya wahula. Ngapvo na matswi. Nge mimi, collègue, pvahamba inu abo syndicat. Eba ne Cour suprême kedjana syndicat. Président wahanyu hatolwa ha izara. Ba ishe Salimu udjo amba nono. Sha pvanu lede na kambilwa ka pvanu ishe Salimu wewe. Uka usoma pvwadzima ndawe na Azali, apvo nge apvo wewe, fidèle wa Azali, na rotse, na towe roho, tu t'en fous. Rabilwa zo bo Sheikh Salim. Sha Mnyezi Mngu ngu mmononi. Mnyezi Mngu ngu mmononi. Udjo rinike za kheri ka Mngu apvendze. Tsimmeya ni twalabu usiku wa djana, ho utukufu wahanyu. Tsimmeya ni twalabu usiku wa djana. Ya uka zuki wangu, Guy Laroche. Na mwandzihe ze baruwa ripveshe ambassade ya Tanzanie. Basi ngaridjoka udéplacer rende sha pvo risa ringaritsaho rendez-vous. Riwambiye uka ngamuruliliyao. E ma médecin wahanyu. Ngapvo mndru yaremwa bali wahara utowa e certificat médical. Wende wafanya mafitsi na ufanya mbapvi za copie. Pvanu msamfanye complicité yafanyiwa wakati fundi watru yakaenda haralwa hitswa hindri. Il faut rifikiri ye namna ridjo usauver o wazee wahatru, no wadzadze wahatru, ne makoko wahatru, wendo Tanzania, wenda ufanya dzihiro. Yo tsi haki, yo karitsoda ze namna inu bo watukufu. Yo tsi haki. Na mdjuwe ribouger. Na mwandzishe FIFA nyi wandru mdungo dungo mpira. Ah, Barcelone. Ah, Real rishindi. Ah, Barcelone rishindi. Na mwandzishe wandru wanu. Ya ukana kamtsina droit ya organiser match Komori. Ba Komori kapvatsi wandru wa uvirilia. Na mwandzishe CAF ya uka ze match za Komori na mziziye pour l'instant. Be dernier match, ele jeshi lahe le kafiri larenge ntsi yahatru, ani kandru mizinga wadja wafumu supporter. Na supporter, uwo ngu faisait partie ya uso sport. Ngapvo e ligue, ngapvo e fédération, ngapvo izo zontsi pia. Ngapvo e ma supporter, ngapvo e ma médecin, ngapvo e ma entraîneur, ngapvo e ma joueur. Apvo haina mdzima yaremwa apvo, yo nde équipe kamili. Apvo ka ila zone ya amani, ila tsi zone ya uka mndru abali mizinga yende mahala na manda huda. Zo ndizo rakandza rimwambiyeni. Apvo nge yapvo, na mtsodo mba ze dua. Mnyezi Mungu yadjaaliye ike Fahadi nde mna idjana mkomori wa mwiso ya ulwa wane ezi inu. Mnadjaaliye baada pvanu ike nda odo walawao bi idhnillahi lkarim. Na rimwombe, nasi ngasina confiance. Allah, inge kapvatsi confiance eke mndru atsuta waenda alala ya dombe ze dua. Shemana rulo pvanu, ngaridjo wadi bi idhnillah. Ajilan au ajilan. D'urgence, tout de suite, au après. Sha ngami tranquille. Ngami tranquille. Ya uka entsi yahatru ngaridjo yi récupérer. Bi idhnillahi lkarim. Apvo nge mndru naone. Ngondo ya jouer. Jeu ya kina haramu ya kishenzi. Au mndru nguko sincère. Nguko muaminifu. Ndaye na owanantsi. Yawambiye kweli. Mnyezi Mungu ngummononi. Na mtsatsaze na mbenuwe, Mnyezi Mungu ngudjuo, nasi ngaridjo ubenuliwa kasisi, karitsi wanafiki. Ngasi pvanu hasibabu nde ntsi yahatru. Ngasi pvanu hasibabu ndo waulwa wao, hasibabu ndo wadzadze wahatru, hasibabu ndo wababa wahatru, hasibabu ndo wanashe wahatru. Izo zontsi pia wala watolwa muhazini. Izo nde mana yapvo ko ngasi harumwa mwana inu pvanu. Nge Mnyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri muda utsowa hale, amu mmeyoni na mtsire ntsi ze dua. Enu udjoka uswali. Nguna ritole enu husi yarenge ntsi ya Komori mateka. Nguna rangamizize madhwalimu wanu. Nguna rinike madhwamana waaminifu waadilifu. Nguna ritawalishe wandru wadjo ura Mnyezi Mungu wadjoka ma sincère. Izo nde ze dua rizambao. Apvo nge mtsi négliger ze dua zahanyu ba izo ngizo muhimu. Na mwandzihe ze barua. Na msignale o CAF. Na msignale. Na mdjuwe rifanye marche nkuu. Nyi madhwamana mlo Farantsa pvanu. Nyi madhwamana mlo Farantsa pvanu kwezi watukufu. Na mdjuwe safara lelo. Ba ngammonao ngamtso lapviziwa haritsi mdunguni. Na mdjuwe safara lelo ritsakanyihe pvwadzima. Rende ra o Quai d'Orsay, hau rende Champs-Élysées, hau rende Matignon, rende mahalani pvo ikayao ngapvo ze wizara zinu. Rende rawambiye ukana rilemewa. Risa rilemewa ne izo mfanyao nda nyine, mweza shonga woyi. Lelo nge bidi yo riwadise swafi wahisi ya ukana, c'est vrai. Pvanu ngarifanyao o connerie pvanu, na ndapvo rahimiliye bwana woyi. Eze erreur mndru kuhamba ngarandzo rimremettre à l'erreur. Kamdja mremettre à l'erreur. Waye, waye kutso djitra harumwa erreur. He madzaha yafanyao, heze vol, heze détournement, heze assassinat yazifanyao, epvanu ngamlindao Azali yatolwa ndi, yatolwa djeketi, wayadjitowa, wayadjitowa. Sha, ndo utsanganya zenia, ridécide ndrongoo. Mnyezi Mungu nangamize haina mndru yamba nge harumwa bwana inu, ha unafiki. Mnyezi Mungu nadjaaliye haraka pvanu rihundrane na mndru mtukufu udjo ura Mnyezi Mungu, reka mndru mme, reka mndru mshe, udjo ura Mnyezi Mungu, rirécupérer ntsi yahatru haraka haraka pvanu biidhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.